Mejuah-juah senina-senina Mamre. Salam sehat man banta kerina, jumpa kita arah kebaktin PA Mamre, tanggal 21 seh 27 Juni 2020. Mari ras-ras kita i bas inganta si lakoken kebaktin PA enda, alu ras-ras kita lebe muji Tuhan, nomor 278. Kudahi Rumah Persembahen. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan. Ban Ia sumbul keriahen, enggo pena bangku kesangapen. Ersada min akapndu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage biak anak Dibata, tetap lemah ras muji gelarNa. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, aminna pe i bas ingan kami sekalak-sekalak kami ersembah arah kebaktin PA Mamre enda. Igejap kami ras tek kami Kam hadir, Kam ringan i bas pusuh kami. Ate kami megiken kataNdu, kerna sura-suraNdu i bas kami reh ndahi rumah Tuhan. Mari Bapa, ngerana Kam man kami. Erkelang-kelangken kemahenNdu si dem kekurangen enda. La tuhu-tuhu iangka kami kai sura-suraNdu. Terlebih ngasup kami ngalaken perbeben situasi kegeluhen kami paksa enda. KesahNdu si Badia si mpengasup kami kerina. Bas gelar Tuhan Jesus reh kami ertoto. Amin. Senina-senina Mamre, Kata Dibata iogeken kami bas Masmur 84, ayat 1 seh 8. Bagenda Kata Dibata. Tedeh ate man Rumah Dibata. Masmur anak-anak Korah. Andiko keleng kal ateku rumahNdu, o Tuhan si Mada Kuasa. Andiko merincuh kal aku ku je. Metedeh kal ateku rumah Tuhan. Tendiku ras dagingku ersurak nandangi Dibata si nggeluh. Sedangken perik tuan pe lit rumahna, kalimpines ngudat asar. Itamakenna anakna i deher batar-batarNdu, Tuhan si Mada Kuasa, Rajangku dingen Dibatangku. Seh kal sangapna kalak si tading i rumahNdu, banci ia lalap rende muji Kam. Sangap kal kalak si daten gegeh i bas Kam nari, si ertedeh ate ndahi Deleng Sion. Sanga erdalan ia mentasi berneh baka si kerah, reh me udan selaku pasu-pasu i bas Dibata nari, seh maka taneh dem ulu lau dingen tambak-tambak. Gegehna ertambah-tambah, tupung ia erdalan ku Sion. Lako ngadap man Dibata nu dibata-dibata. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, alu tema e me sangap kalak pulung muji Tuhan. Sangap kalak si pulung muji Tuhan. Senina Mamre, kerina kita. Maka kidekah nggeluh enda kita iperhadapken ku bas persoalen nggeluh si labo kecil, perbeben. Ya. Katakenlah genduari bas situasi pandemi COVID-19 enda. Enda si mendunia. Lit kita si megegeh ngalakenca. Tapi lit ka nge kita si semakin kote. Lit ka kita si semakin lemah, la berdaya, mbiar ras debanna. Enda kondisi kita genduari, senina Mamre. Arah Kata Dibata, pemasmur nuriken man banta, uga gelah kita tetap megegeh ras ngasup bertahan i bas ngalaken pergumulen perbeben nggeluh i doni enda. Kai kuncina? Kai rahasiana? Gelah kita megegeh, ngasup eksis bertahan menghadapi perbeben si lit genduari. Nina i bas Masmur 84 ndai, iogeken kami ayat 5 ras ayat 11. Nina pemasmur, "Seh kal sangapna kalak si tading i rumahNdu, banci ia lalap rende muji Kam." Ayat 11, "Madin sada wari i bas rumahNdu, asangken 1000 wari i bas ingan si deban. Madin tedis i bas gerbang rumah Dibatangku, asangken ringan i bas rumah kalak jahat." Enda pengakun pemasmur. Pengakun pemasmur uga ia nggejapken kesangapen adi ia ertedeh ate, adi ia tetap tading i rumah Tuhan. Ras ia berkesimpulen, "Madin sada wari i bas rumahNdu, Tuhan, asangken 1000 wari i bas ingan si deban." Bage me ia membandingken uga pentingna, uga perluna nggeluh si ndahi ras ndarami Tuhan. Senina Mamre, hampir 3 bulan kita la kebaktin i gedung gerejanta. Jadi tentu memang la kita ndahi rumah Tuhan. Tapi kita erkebaktin i bas rumahta sekalak-sekalak, ras gereja e me, rumahta e me gereja. I bas rumahta sidahi Tuhan arah ibadah, arah kebaktin si lakoken kita. Penungkunen man banta, engkai maka kita reh ndahi Tuhan? Engkai maka kita reh ndahi Tuhan? Man ise biasana kita ertedeh ate? Enda dua penungkunen. Adi ndai pemasmur, enggo jelas ikatakenna maka sangap, kesangapen e hanya banci idat adi reh ndahi Tuhan. Sebab i bas Tuhan simpar pasu-pasu, adi ndai gambarken, reh udan, erbahanca lit kerina tambak-tambak, dem alu lau, ya, gambaren berkat Tuhan. Reh ndahi Tuhan, ya. Janji Tuhan e me kesangapen, pemeliharaan, berkat, pasu-pasu, ras perlindungan. Dibata si mereken, si engkawali kegeluhenta. Enda janji Tuhan. Em sebabna maka kita reh ndahi Tuhan ras pemasmur Bani Korah i jenda, enggo ialamina. Enggo iakuina, enggo irasakenna i bas kegeluhenna si real sedekah enda. Maka, adi reh ndahi Tuhan, pemeliharaan, penyertaan, berkat-berkat jasmani, ya, gegeh ibereken Tuhan man banta. Janah em alasenna, em sebabna maka pemasmur enda ikatakenna, "Madin sada wari i bas rumahndu, ya, asangken 1000, ya, wari i bas ingan si deban." Enda sada gambaren si ngatakenca maka Masmur enggo nggejapken, mengalami maka i bas Tuhan ngenca kemalemen ate. Jadi, ban enggo lit pengalamen rohani. Jadi, ia reh ndahi Tuhan labo hanya berupa kewajiban, aturen, atau semacam, ya, keharusen reh ku rumah Tuhan. Tapi sada kebutuhan, sada kerinduan, ketedehen ate memang. Perungkutun man banta senina Mamre, sedekah enda kita reh ku gereja. Enggo nge erkiteken kita reh ku gereja erkiteken kita ertedeh ate jumpa ras Tuhan? Enggo me erkiteken tedeh ateta reh ndahi Tuhan maka kita reh ku gereja, wari Minggu, ku PJJ, ku PA? Apakah karena kita memang rindu? Tedeh ate banci lit, banci turah adi lit pengalamen si konkret, pengalamen si real ras Dibata. Adi labo lit pengalamen rohaninta secara pribadi ras Dibata, uga kita banci tedeh ate? La banci, la mungkin aku tedeh ate man kalak si labo pernah kugejapken lit perhatian, penampat, atau katakenlah, ya, semacam kepedulian. Tapi kadi labo kutandai. Tentu aku ertedeh ate man manusia, man kalak si memang ia pe erkeleng ate man bangku, kugejapken e. Bagem pemasmur i jenda, igejapkenna tuhu-tuhu uga pemasu-masun pengkawali Dibata i bas geluhna, maka ia, ya, madin sada wari i bas rumah Tuhan, asangken 1000 wari i bas ingan si deban. Sangap kal kalak si tading i rumahndu. Enda me alasenna. Jadi, enda man perjuangen, enda man renungenta, min gelah kita reh ndahi Tuhan, reh ku perpulungen, ku gereja, PJJ, ku PA, erkiteken tedeh ateta. Mesikel kita, rindu akan jumpa dengan Tuhan. Senina Mamre, la lit keriahen si mbelinna. La lit kemalemen ate si lebih mbelin selain tading i rumah Tuhan. Luar biasa. En kesangapen jumpa ras Tuhan atau tading i rumah Tuhan. Ras labo saja manusia si ertedeh ate rindu akan Tuhan, tapi gambarken pemasmur maka, ya, arah perik tuan ras kalimpines si mewakili tinepa Dibata si deban. Ia pe rasar tading i pelataran, i batar-batar rumah pertoton. Si nggambarkenca maka doni enda kerina malem atena i teruh naungan, i teruh pasu-pasu Tuhan. Enda igambarken pemasmur. Ya, maka tinepa si deban pe ikut ngejapken si. Senina Mamre, arah renungen enda, piga-piga hal si banci si buat penekanen, maka Dibata si sembah kita i bas Jesus Kristus e, labo saja Dibata si sebagai Juru Selamat, i bas atau nandangi dosanta. Yesus Kristus labo saja penebus dosa, tapi Ia pe Dibata si memelihara, Dibata si ngarak-ngarak, Dibata si engkawali, Dibata si mere gegeh, Dibata si mere ukur man banta i bas menghadapi persoalan geluh enda. Jadi, keliru kita adi siertiken maka keselamaten e hanya keselamaten i bas dosa nari. Surga pepagi. Telah lang, tapi genduari pe keselamaten dalam arti kata pemeliharaan, penyertaan, gegeh si ibereken Dibata, ukur si ipetetap Dibata ras debanna. Erbahanca kita megegeh ras ermalem ate geluh enda. E ngatakenca senina Mamre maka Allah orang Kristen, Dibata si sembah kita i bas Yesus Kristus, e me Dibata si labo ndauh bas kita nari, tapi Allah yang dekat. Dibata si bertindak i bas sejarah si real kegeluhen manusia genduari. Jadi, ula sibayangken pepagi, ya, genduari. Menyangkut kebutuhenta si genduari, menyangkut kebiarenta, perbebenta si genduari. Ya, apakah bujur kita arah pengalaman pandemi enda? Ya, semakin siakui maka kita enda labo lit gegehta kai pe. Kita enda rapuh. La lit kai pe si banci sibahan selain daripada nimai, ngarapken ras mengandalken gegeh i bas Dibata nari, pemeliharaan i bas Dibata nari, kesehatenta, keperlun geluhta, ekonomita pe termasuk, dapurta, kebutuhan sehari-hari, ras kengasupenta, caranta rukur, kita ngasup rukur menghadapi perbeben enda alu tenang, alu dem pengarapen enda bukti i ja Dibata erdahin secara konkret i bas geluhta seh genduari. Senina Mamre, enda me ajaken man banta. Jadi mari terus sitingkatken, maka kita ersembah man Tuhan erkiteken ntedeh ateta, rindu, kerinduan, ketedehen ateta jumpa ras Tuhan. Engkai? Sebab i bas Dibata ngenca kemalemen ate, Dibata ngenca si ngasup mereken gegeh, Dibata ngenca si ngasup mereken perukuren si erlayas man banta i bas menghadapi si kerina ras keleng ate Dibata. Berkat Tuhan itu berkat jasmani dan rohani. Ipenusurna udan, enda simbol dari berkat Tuhan man kalak si reh, man kalak si ertedeh ate jumpa ras Tuhan. Dibata si masu-masu kita. Amin. Mari sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 360, janah siendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. 360. I bas Tuhan aku megegeh. I bas Tuhan aku megegeh. Tuhan me kupujiken. Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Mari ras kita ertoto, syafaat ras persembahen. Bapa si ni Surga, iucap kami kehadirenNdu arah kataNdu man kami, arah kebaktin kami, Tuhan. Aminna pe kami erkebaktin PA i bas rumah kami sekalak-sekalak. Malem ate kami, Tuhan, kataNdu ngingetken kami, maka adi kami tetap ertedeh ate, rindu akan rumah Tuhan, katakenca maka kami tetap ertedeh ate ras nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Maka kataNdu njanjiken man kami maka kesangapen jadi sikerajangen kami. Adi kami tetap ertedeh ate nandangi rumah Tuhan, ndalanken si ngena ate Tuhan, maka tetap iberekenNdu pasu-pasu gegeh, kesangapen, kemalemen ate, rejeki man kami anak-anakNdu. Bujur Tuhan. Terlebih i bas situasi pandemi COVID-19 enda, ertambah-tambah kebiaren kami, kearun ate kami, la saja menyangkut kesehatan, tapi pe Tuhan menyangkut ekonomi kami. I bas e Tuhan, i bas Tuhan kami megegeh. Ras tek kami Kam si ngelengkapi, Kam si ncukupken kerinana keperlun kami. Terlebih Kam si mpegegehi kami i bas rukur, tegar kami, tetap kami erpengarapen maka kuasa Tuhan gegehen asa kerina COVID pandemi enda. Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu jabu-jabu kami. Pasu-pasuNdu tole pendahin pelayanen kami kerina Mamrendu, Tuhan. Anak-anak kami i bas persekolahenna, Tuhan tetap si mereken hikmat man kerina anak-anak kami, isi jabu kami, gelah tetap kami mengandalken Tuhan, tetap kami ertedeh ate nandangi rumah Tuhan. Aloken Kam persembahen pengataken bujur kami, Bapa. Enda me pertoton kami. Reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan Jesus, si enggo ngajari kita ertoto, ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sola min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min kami, bagi min kami salah kalak umpat kami. Ola min kami baba kami ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salam sehat.